Ariko Mana, mu buzima bwenzobamo gushika ryari? Umugabo yarantaye ngo yigiriye mu gisagara, amezi 5 ngo yaraheze, nta no kumvugisha, nta n'umuntu antuma ko bazi, nta na telefone, nta n'aka message. Mbega Mana, ubuzima bwenzobamo gushika ryari? Agasabuni mama wanje nkironka. Utuboga noriye nitwo nogesha bino bivuta, bino bimesa, ngo ndabe yuko Mana no kuraba ukampindurira ibi. Mana, buno buzima ubu nzobuvamwo ndagushima. Cyane. Sawa. Kurogesha ivyombo. Eh, Babira rero n'ivyo bintu uri kurogesha. None gasaka ata gasabuni narose. Mbega ubu bimeze gute? Mbega cari bimeze gute ko n'ubu tutavugana? Nta n'umunsi n'umwe arananyandikira ngo ndabe basi ngo ambwire n'ukuntu bimeze, ko hari n'ikibazo yoba yaragize hiyo mu gisagara yagiye. Je nyene ndaho ndarindiriye. Asha, nuko abantu bari ba kera. Nk'ubu nyene akiyumvira akagenda akamara imyaka nk'iyo yose. Ega na je nta nubwo tuvugana. Asha, wangira muravugana. Jewe n'ukuri buno buzima bwo ngaha numva bwandambi, simbona ukuntu tuzobaho kurya turya. Imana ngira ngo sinzi ukuntu biba vyagenze, isabuni ntituronka, ntitukimesa n'agahuzu twambaye. Jewe n'ukuri numva vyandambiye, sinzi ukuntu nzobandanya mbaho. Musaza wawe yaradutaye, sinzi ukuntu none tuzobaho mu buzima gushika ryari. Sha wewe nuko uvuga n'ivyo. Je nabona n'uduhuzu twose nahise twamereye ko ubu sinkija no gusenga. Sha nukuri ya musaza wanje kweri yaradukoreyeko. N'ivyukuri basi nka naho n'ubuzima tubayemwo basi. Mbe naraje muri urugo rwanyu nzohapfa. Ajana uratanguye nawe. Naraye buno buzima by'ukuri ubona mbayemwo ngaha, je sinaje kuhagwa. Oya, tuzorondera amahera nyene tubeho. Tuyarondere hehe? Tuze turaja kurima, tuja kwikorera imifuko none. Gusa musaza wawe naho vyagenze uko, arashobora kuba yaragize ikibazo mu musagara yagiye, kuko yarankunda. Je nabona ari umwana mwiza, nta kibazo yari afise. Mugabo mu muji, sha mu muji ntiwagutungira umugabo. Ja nyene nanje ndavyiyumvamwo ko Steve toba yaradutaye uko nyene. Basi ngira ngo yobe kudutegurira nk'ibintu vyiza, avuga ati yagiye hariya nyene tuza tuzaniye amahera menshi, aza kuzanira ibitenge. Ibitenge. Akuzanira intasho z'amagare. Gusa sha bizogenda neza, reka jewe mpene nigira. Ahubwo cura butori bidatumanuke mu mwonga. Mana yanje ariko Mana wadukoreye ibitangaza ukadukura ahantu. Iminsi 2 iraheze, umunsi wa mbere urahera tutarose n'ico kurya. Umunsi wa kabiri ubu nta nawe ariko bararima ngo tuje kubarimira baduhe ico kurya. None ga Mana, ubu buzima tuzobaho gute? Ikimbabaza n'uwo mugore Steve yagiye kuzana gaca muta, none raba ubuzima yamuzanyemwo. Ushobora gusanga iwabo yari yibereyeho neza. None ko Mana watugiriye neza uko dukura aha hantu. Bemi yawe n'ibintu ko. Na kimwe nyene nari nicaye ngaha. Iya, Jesse nkunda ko ukuntu usanga wigunze uri wenyine. Ukuri ubuzima tubayemo ntibutwemerera ko umuntu yigunga, twosanga twasatse. Ko ndiyumvira ingene Imana igira neza sha. Imana igira neza. Gusa rero Miya, je nukuri buno buzima bwawe iwanyu numva bwandambiye. Rero abo umunsi wa kabiri uraheze tutanafunguye, ubu nta n'utuguvu mfise, ntituzoba guca ingero tutariye. Je nukuri numva buno buzima bwanyu bwangoye kweri. Iwacu twarafungura, twararya, mugaraba ngo amanikirwe n'inzara ngaho iwanyu. Sha nyene wihangane, niko zubakwa. Bana nyene ubuzima buragoye, ushobora gusanga nyene iwanyu mwari mubayeho neza, gusa nyene urazi ibintu bigenda bihinduka. Gusa rero wewe wihangane, je ndabizi neza yuko ejo canke hirya y'ejo bizogenda neza. Nk'ubu tworonka nk'akantu dukora, nk'akaraka dukora, ni ukuri Imana yotugirira neza tukaronka ico dufungura uno munsi, n'ejo bikagenda neza, kugira tube tumurindiriye niyaza. Kumurindira je ndavyumva kandi sindavyansa, ariko nukuri no munsi numva ata nkomezi mfise zo kuguma ngaha. Ikintu nahisemwo, ngomba ngende iwacu nje kumurindirira, niyagaruka nzoheza ngaruke, kuko sinokwemera kwicirwa n'inzara ngaho iwanyu. Yo, ako jane tuvugisha ukuri, aho wumva nk'ivyo bintu bobikora, urazi ngaha tubanye turi babiri, kandi basi ni jewe ndi ngaha nawe uyu ubu ni wewe mfise. Basi tuvugisha ukuri, urumva wonsiga nyene ukagenda, akantu kose mba ndose canke uburose turagasangira. Basi nugenda, urumva nzosigara mbaho gute? Sha nyene basi kandi ndakubwira, mvitaje ndakubwira, wowe nuko ivyo vyiyumviro nshaka kubikura mu mutwe, ibintu vyo kugenda, Mana yanje. Basi tuzotuma tuza turarondera ico turya. Jajane, ni ukuri nizere ko ivyo ntutobikora. Jane, basi uzambwira, jane, basi sezeranye basi ko utazonsiga jenyene. Sha Miya, nukuri buno buzima mbayemo ngaho iwanyu jewe burangora kwihangana. Basezeranye ko utazonsiga. Basi reka ndemere, basi nihangane kuno kweri, mugabo nukuri kugahera atayada canke ata kintu kirahinduka, nukuri nduca nsubira iwacu, nze kubw'iwacu. Gusa nukuri sinzoguta wewe, ko wemeye kumba hafi tukagumana, tuzogumana. Jajane nyene sinzi ukuntu nagushimiye, urakoze kuba wemeye kugumana nanje. Nyene tuze turasenga n'Imana, bizogenda neza. Tuzogumana wewe naki. Abantu nimuzane. Ni sawa. Izi mizi. Ni myiza. Murivyura. Ni agatebe twicare ngaha. Ka nta ngorane, ibintu abizi. Aha muvuga make? Ni amahoro, turashima Imana. Ibintu bimeze gute ngaha? Turashima Imana. Oh, ubu mwararimye? Ibigori nubona yuko twagiye kubagara. Oh. Imana ishimwe. Yego, ni amahoro. Namwe hiyo mu gisagara? Mu gisagara turivyura, turakomeye. Imyaka myinshi kweri. Na madame wanje baramukije. Twe natwe turabwakiriye. Oh. Natwe turaha, turashima, ubukene nibwo buturembeje. Mbe nyene ndababaza, iyo kumeruka umunsi muza muje gutwara wa mugabo wanje, mugiye kumuha akazi, kuva burya agiye ntaragaruka. Nenda ko bonye nagira ngo murazananye, none mbonye uje wenyene, byavuye bigenda gute? Steve umugabo wawe, emwe ivya Steve nyene aha nivyo byari binzanye. Uko yaje amaze gushika mu gisagara, akazi yarakarose, turakamuha. Mugabo haheze iminsi, uko yabandanyije yateye ahinduka. Ubu rero afise uwundi mugore. Afise uwundi mugore? Maze kuraba ibi ukuntu biriko biragenda, jewe ndaciye mbona ndamwirukane, ko ubuzima bayeho ni bubi. Ariko Mana, byo nuko. Ubu rero afise uwundi mugore mu gisagara, yantaye n'inzara igomba inyicirire. Twaramushikiwe, tuba mu inzu turi babiri, ntituronka ibyo turya. Urabona ukuntu dusigaye twambara, ubu buzima tubayemwo. Yagiye kwizanira uwundi mugore mu gisagara. Mana. Ipfumura kano kubimbwira, ndetse numva n'ikintu ngaho mfashije kubimbarira. Sha, ubuzima arimo sinari kureka kuza kubikubwira, kuko nzi nawe yagusize ino utegera wibaza yuko umugabo ariko arondera amahera. Nico gituma nje kubikubwira. Wewe hoho no kumesa uramesa, nyina asigaye atamesa no kumesa, karabaye. Nayazanye uwundi mugore adashoboye no kuronka agasabune ko kumesura. Abo bagore barakurya amahera yose bakayamara, bahigiye bagomba bakaca baguta. Ariko umugabo wanjye gama iyo apfuma bazagaruka hino, akareka kwirirwa adara gutambaza nk'abo bagore, kandi yumva ata n'uburyo afise. Naramukunda, nta kintu na kimwe yigeze amburana. Kubera iki yaciye agenda aguma mu gisagara mw'ubwo bubi gamana? John, ndababaye. None John, basi ufashije iki kugira ngo agaruke ngaha muhira? Basi ubona afise n'umugambi w'uko azohavura zino hoho? Oya, kweli abantu bava ino bagenda mu muji, umaze gushikayo hariho abagore bita ba mama ntiriye, ndakubwira ati ni ingorane, baragisibije mu muji, lakini labda kwa kumwomba Mungu anaweza karudi. John, nzosenga gushika ryari? Kuva agenda senga senga, none raba ibyo nasenze, inkuru nzaniye ngiyo. By'ukuri nsubire senge aza n'uwundi mugore wa kabiri? Okay, cha kukusaidia hapo ico mubona jewe, ninasubira ico noca nkora, reka ndogenda ndabe ukuntu ndomuhanura, ukuntu aze agaruke muhira, agaruke mu rugo, kuko ndavye n'ubuzima bayemo uramara baje. Ni ukuri uzobukoze, umumpanurire basi agaruke ngaha muhira, uzobukoze. Reka nze kugerageza, ninasubira mu muji nze kumuhanura, ndabe ukuntu yogaruka. Ariko ibyo mbona, Steve wo waruzi yarahindutse. Kwa hiyo ibyo mbona nuko aza yarariye n'imiti yabamantiriye mu muji. Ariko reka ngende ubu nyene, reka ndabako ndagusigira kugira kagufashe. Ni ukuri murakoze. Sawa sawa sawa. Ni ukuri Imana ibahezagire. Sawa sawa. Mia! Mia! Ngo hano. Ubwo umuryamye wowe ubona ko inzara izapfa ikurikira mu bitanda. Nemaze ngo ndasinzira. Umva byo kunda ko ndyama nkasinzira. Utangaye impamvu wadushaka kwibarabara nkayibura. Nsanga ayo mafaranga twayarose gusa, aha naho ubona ndayarose numva mbabaye. Ubabajwe n'iki kandi twarose yaciwe uno munsi? Niyo kutambaza basi yo nayakuye. Nko wasanga ariyo niba. Ndakwizeye, ntaraho kwiba nyine ngamubwira wayakuye. Uraza urizera umuntu. Urabona John wa wundi yatwara Steve kumuha akazi. Burya yamye ngaha, wewe wari uryamye, byasa nuko ndanakubyura ngo umuramutse. Yari yaje ngaha? Ntiwaravye turya tuntu turi mu nzu, niwe Oya, watuza. sinaravye. Wari uziye ngo nasumye nayakuye. Hama byagenze gute none ko batazananye? Ntiwavuye kumpa amakuru ya musaza, tugume twicaye ngaha ngo ntatwandikira, ntaturondera, ngo ari mu kazi, ngo hari ibibazo yagize, ibibazo nyabaki. Yarizaniye uwundi mugore mu gisagara. Mama yacu, ngo gute? Nuko bimeze aha, jewe nyavu numiwe, nabuze n'ico mfata. Umva ngo yazanye undi mugore. Yamuzanye no munsi yaramuzanye, no kuvuga barabana mu gisagara. Nuko Mana yanje, asimani duhora iki twebwe? Gusa urazi ikintu nabonye, uva mu muryango w'ubwoko bubi. Ndababaye, ndababaye n'akandi kubusa. Umuntu akagenda akadusezera ngo agiye mu gisagara kurondera ubuzima, kumba agiye kwizanira uwundi mugore. Mana, muri ubwoko. Mbiza jana mu weekend nyene, mama yanje. Gusa urazi ko twabanye kuva na mbere akigenda. Twarabanye, mugabo icizere c'umuryango wanyu ko kiramperamwo n'ukuri. Uwundi mugore mu gisagara, je Steve hari ikintu na kimwe yigeze mbura. Gusa ikimbabaje gusumba ibindi ni uko no muri ico gisagara wumva abayemwo n'uwo mugore. Mama, ngo nyamba ari ngo mutiriye, nyamba ari ntumbate n'ukuntu yabimbwiye, ni uko abayeho ubuzima bubi, ngo n'impuzu ntakironka, n'impuzu yambara no kumesa na kimwe. Yaba basi yabigize ibyo afise n'amafaranga. Sha nyene je ndumva ufise impamvu zo kubabara. Je ndumva twogira iki? Kimwe twogira ikinyobwa tuje guteka ivyo batuzaniye, hama uwo nawe ari mu gisagara ivyiwe turabizi, nta n'uwuzi n'ukuntu tuzoba. Imana turebe byoroshe rero. Ubuzima. Naje sinkeneye kuguma ndi mu buzima bw'iwanyu, nabuhinze nabuhaze, ndagiye gupfira iwanyu. None habaye iki? Je sinokwemera, sinshaka kuguma ndi mu buzima bwo ngaho iwanyu. Reka je nayo iwacu nzovye gupfira. Ah, John, basi mbiza John. Iyo cyose tumanye by'ukuri ubu biranse kubera ko Reka wihanga. jewe ngende nje gupfira iwanyu. Nari nihangaye nzi nk'umugabo azotaha, nari nihangaye nzi nk'umugabo azotaha, no kuyarongoye uwundi mugore azombaho gute? Nanje nabasi nanje ugira usige. Oya, jewe ndeka genda kwa nyoko wawe, nawe ndagiye kwa mama. John, ndakwinginze John, nukuri ntusige. Je ndeka ngende kwa mama, nawe ugenda kwa nyoko wawe uramufise. Basi John, nukuri John, ndakwinginze. Oya, ndakwinginze. Ah, John, basi ndafukamye John. Basi numva nanje ntusigara John. Oya, Please. sinshaka kuba mu- John, ntusige jenyine ta. Ndakwinginze. Niwihangane, Imana izakugirira neza. Basi nanje urumva wamusize. Jewe nta buzima nabura. Cyane nagusabye wihangane. Ihangane John, nukuri nanje umubona jenyine. Basi urumva nanje wowe usigiye John, basi niwihangane. Ihangane John, nukuri ntusige. John, Imana izotugirira neza John. Izotugirira neza ryari? Ryari kuva nasengeje? John, basi urumva nanje ubona ngaha jenyine. Ndagusabye basi ntusige. Reka nje gupfira John, iwacu. ndakwinginze John, ntusige nukuri jenyine. Numvira muri ino nzu. Nukuri John, ndakwinginze ntusige. Ah, John, John, nukuri John, ibyo bintu ntiwobikora, ntiwosiga. Akataraza kari inyuma. Uratashe? Nawe mwariko murakora. Uratahutse? Yeah. Uratahutse mu rugo iwanje, uje kwinjira n'isheshe y'umugore ngo urazanye, ntinjirira mu rugo.